Tu tiangah pikha JSA kha CNDF nih an duh rih lo caah hi thil hi a van cang nolh khomi dirhmun zongah a cangmi si. Kan dirhmun zei thla law chim awk ṭha mual chim law herh ning kan van peh ṭhan te lai. Hello. Ka pasal hi thil ṭha bik si lo. Thil ṭha bik a si lo. Nain remawk an duh lo le cu khakha kan pinsin dingmi le kan pinsin awk rero mi cu si ko. Zianghman phe ding um lo. Ziah tile a vo a thleng sal si le a cem nawn lo ding. Khakha cu fiang tein ka sim ding. Tuni ah remdainak dingin anmah thawn pattenmi, anmah lamkhua le anmah le milai pawl parah Pathian hmingin kan ngaidam awk kan ti rero mi hi CDF Hualngoram HPO nih ngaidam theimi thil si. Pathian hmingin kan ngaidam nain amah mipi le mipi ah kham thei lomi thil tete a suak rero ko. Khami cing i khavek an rat ti sal si le cu a cem nawn lo ding. Khakha an hruaitu le pawl nih tla an thei a ṭul. A bik takin ramdang i USA lam ummi, ramdang i ummi an pastor pipi Pathian hming au i pulpit i Pathian thusim rero mi pawl nih ziang ruangah si thisen suah lawnglawng hi an aupi rero. Tu ah tla a hman an hruaitu hrekkhat nih cu kan kap sal ding, kan lut sal ding ti si ko. Falam CNA kan kap ding, Hualngoram kan kap sal ding ti si ko. Khavek an ti paoh le kan pinsin awk ve thlang. A tuan vekin in kap mah le mah cu thisen kan suah awk cuang lo ding ti zumnak um nawn lo. Ziah tile cu khavek an rel le cu khavek rori in kan pinsin awk thlang ve si kannih tla. Ziah tile nunnak pathum kan liam zo i khami cingin mipi hnenah unau kan si, remdainak um a ṭul. Kan par i thil sual timi pawl tla kha a tikcu a caan lai ah bumnak ruangah thil thlengmi si. Curuangah Pathian hmingin kan ngaidam awk kan ti. Tu ah Mizoram Phunchawng ah, Champhai ah, Saikumphai ta cu ka rel ruangah Saikumphai sin an ṭhawn lala zo i Vaphai an ret i Vaphai sin an tantak dei ruangah kha Vaphai VC nih mizan in ra biak i khami Kawl pawl 26 khan nan lekkhan thei maw in ti. Kannih nih ṭawan kan lak thei lo, anmah CNDF kha va biak aw te. CNDF nih Peter Thang amah kurai nih Saikumphai na hruai i Vaphai ah a tantak i ka rak buaipi le ding ti phone kan sel le tla lak duh nawn lo a ti. Kha Kawl 26 kha Kawl ralhrang iang lomi kha ṭawan an lak thei lomi kha kannih nih kan rak cawm rero ding kha a dik ve um lo, ka duh lo ka rak ti, ka rak el. An au rero ko si. Hualngoram kan kap sal ding, Falam kan kap sal ding ti cu khavekin kha kan pinsin aw ve rero, kan pinsin aw rero ruangah phun hnih phun thum in kan pinsin awmi ruangah sumpai kan harsa i tuni ah nan hnenah sumpai mipi hnenah sumpai ṭanpinak ding hawl in vau ruangah kan tonak si. Cun an hriampi kan lamah hoi ding, kan hoi lo i a puak lo hram kan beisei ti, puak thei sehla cu lungawi um zet ding nain, an hriampi tawi in zo in van a lang thei si. Thil tampi hi a dik ve um lo in le thil si lomi kan rel lo pi. Thil a simi a sining kan thei ruang i kan relmi si. Kan relmi si ko. Cun tuni ah Mizoram lam lawng si lo, Kawlram sungah hinah Angteng lamah, Kanan Khampat lamah, an pinsin aw rero lala thotho. He, an mi an suh ve nain. Himi ah hi mak ka ti zet, mah Chinmi le Chinmi thisen suahnak dingah, an thuneihnak dingah, Hualngoram an ra lut ah kha, anmah CNDF lawng sisehla cu, kan neh awk maw, neh awk lo maw, ka ngaithiam. Chin a si lomi Kawl local PDF pawl tam tuk an rak sawm. Manipur lam Kuki pawl tla siseh, GJY tla siseh, mi dangdang, RGF pawl tla siseh, An sawmmi pawl hmuahhmuah record ka nei, record ka nei lawng si lo, tu a tla nan duh le cu an best tazik pawl ka lak khawmmi kha tampi a um. An rak telmi pawl tampi an kum Kawl ralhrang an rak hruai. Kawl ralhrang hmanh ah kha leilet in 49, UCR in 20, kha pawl thawn i mi tampi sawm cop in maw Chin ram sungah thuneihnak lak an tum. Tu a tla an sawmmi Yauri Rain lam, Shan ram lam, anmah ji PDF, local PDF ti pawl, Bukkan i ummi local PDF pawl an sawm rero lala. Kha kha maw ṭawhlan i, kha kha maw Kawl ralhrang do. Ceasefire tuah tla, kap awk cawl thei kan si lo ti amah Peter Thang Kurai nih a relmi si. Kha vek si le cu kannih tla a voi hnihnak hrang kan pin sin rero ti kha mipi hmai ka rel duhmi si. A lungawi. Seh, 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 si. Kan lawm tuk, kan fiang ngai. Si lo. Ka van peh ko rih lai i. Hihi caan zong a van kal pah cang i, van peh chap ka van duhmi cu Pu Puite, atu i kan van ruah lio lawlaw ah khan. Hi tluk hin kan unau Mizoram nih an kan ṭanpi i, zeikhom sia u le nau pakhat le pakhat i rem uh. Vei ah, pakhat le pakhat tu bantukin i kah le i thah hi ṭha lo tiah chat tiah an kan tawlrelpi lio ah anmah CNDF lei nih tu tiang kahdaihnak an duh lomi hi kan kah ṭhan hrim ko hna lai hi ti kha maw an na hmuitinh si ko hnga, anmah atu lio an kan ṭanpitu kan unau hna hmurka na theihmi um el maw? Mizoram lei, advocacy lei in cawlcanghnak zeimaw zeimaw tal nangmah nih na theih khawhmi um el maw? An duh bak lo maw, si ko maw? Kan na rem te ko lai hi ti kha an na ruahchanmi si maw? Si lo le kan na kap ṭhan hrim ko lai ti kha an ruah deuhnak si hnga. Cu pinah pakhat makha, aw, makha si ko rih seh. Ka van peh te lai. Advocacy group si lo in ni thum, ni li liam ta kha Mizoram i biaknak kohhran, fellowship maw, Mizoram i ummi paoh biaknak lami upa pawl nih kha kanmah le CNF lam le CNDF lam an ko. A karlak ah ICNCC pawl tla an tel, Pu Lian Luai te tla an tel. Remawknak dingin thu an relpi tikah kha Salai Peter Thang nih kha kan tawp thei lo a ti bak ko. Khan ruangah thu relpi thei si lo i a tawp cih ko. Kap awknak hi kan cawlsan thei lo a ti. Cu ruangah biaknak lam upa an si ruangah kha thutam an rel nawn lo. Kannih nih cu kan tawp thei lo an ti. Khan ah tan relmi cu kha si le cu nanmah le nanmah nan do awknak hi Mizoram sungah a rak lut pang ding i Mizoram sungah pakhat le pakhat kidnap that awk ti vek a um pang le cu kan let khan lo an ti nain cawl thei kan si lo a ti ko Peter Thang nih. Cucu, a mak ve. Advocacy lam kha cu, advocacy lam kha cu ka tel lonak si tikah kha rel ding ka thei lo. Si, si, si. Cu ti si ahcun, tu tiang an dirhmun ahcun, vei ah, remnak lei hi karhlan i timh dawh an si lo ti, tu tiang rih cun cu an thinlung put si tinak kha van theih khawh si cu, ti si ahcun ti. Si vei ah, van nangmah hika mipi thei hin van na hal ta ko ning law, a ruang cu khika ah Bunaka kha ai tel ti bantuk kan theih le, mah Bunaka kha ka chawnh kha lio ah khan, kai lak le ka chawnh le, a ruang cu kan hei chawnh duhnak a ruangmi cu Vaurawng zong nih Bunaka khi kan bawmh ti si lo khin ti, zei kan ti la, kan bawmh hi ti ko sih, mah Vaurawng cu kan si lo, mipi nih khan kut rak samh balmi, ai telmi si. Bunaka kha kan chawnh tikah khan kan i tel hrimhrim lo kha khan cun lungwah kan i tel bak lo ti le kha na van fiang kho hnga maw? Cun Yaw PDF kha teh an i tel ve maw? Hika van hal lawlaw ko ning, hika hin mipi theih in mu, Yaw PDF, aw si lo, YDF, YDF, sorry, PDF si lo, YDF kha na tel ve maw? Video file, video kan nei ṭheh ko si. Cun an ṭazik pawl tla kan nei ṭheh ko si. Tu a tla piah thei ka si ko, an ṭazik pawl hi. Cun annih nih cu, anmah Bunaga le nih cu kan thei lo, an ti thei ia ti le an komi kha tindan kai dingin le Tedim kap ding i an komi si. Khakha in dotu dingah an hmangmi si. Nan pheh bak lomi kha cu kan kaimi kan sinmi ah khami Kuki pahnih nih kha cu kannih cu zo do ding ti kan thei lo. CNDF hnenah kum khat ral do sak i meithal kum khat kim le meithal in pek ding cumi ruangah si ti. Um hriaw, ṭazik kei lak ta ding. Lak ko seh, poi lo. Yaw tla kha, Yaw ah kha, anmah yang lomi tampi an um cu. Hi pawl hi, hi pawl hi, himi hmuahhmuah hi kaptu pawl ṭazik si hi. Si, si, si. I Yaw ah tla kha, anmah sungah kha buainak a um. Khami buaimi an kai awkmi pawl kha lung thawnginn pho in mi 10 leng maw thawnginn pho in ralthuam thawn an tlansuakmi pawl kha, khami pawl kha CNDF hnenah a lut i kha pawl kha telmi an si. Taktak in yang lomi cu um lo. MDF hman 10 an tel si. Ka rel vivo le ṭha lo. Hi cu tam ka rel duh lo. Record kan nei. A telmi group pawl record kan nei ṭheh, a chel let kan su ṭheh. I vek hi phe ding um lo. Phe ding um lo. Kan ngam tuk an ti, in rak ngam lo tuk si pei cu group tampi an sawm. One by one, CNDF le kanmah sisel kha vek kan thleng lo ding pi. A tel zat hi an CR timi pitu si thawn 700 leng an si. Mi 700 leng an si. An zate ah. I simian hna tampi an phuan thei. Tampi a chel let ZRA thawn an pate dawn dan tiangin khami kam hnu ni 16 hnu ah voi hnih ZRA escort in Tedim ah an lut i Kawlram an suksal Mizoram ta. Tutla an lan cawng tu i kan pei suksal lala. Hinah Bulfek Zawl ihsin Phaiza ah, Tuithang ah, Lailo ah, Lailo ihsin Tedim miu phiatnak dingah zo an biak ti tiangin record ka nei ṭheh. Sisi chel lawng si loin, thuasu chel lawng si loin, phone ah an biak awknak le ia, tingliang kim record ka nei ṭheh. ZRA thawn an ṭangtlang dan hmuahhmuah tla ka thei ṭheh. Record ka nei ṭheh. A chel let ka nei ṭheh, a zaten. A ṭul tikah kha pawl kha Chin mipi hmuh in kan phosuak ding. Kawl ralhrang an do ngaingai maw, do ngaingai lo ti tiangin Falam an lak ruangah Kawl ralhrang an do tiin kei cu ka let khan lo. Evidence tampi ka nei. Bunaga tla amah Bunaga nih cu a thei lo tla si thei men nain an tel ve si. Sniper tindan kai dingin maw, tindan kai dingin an um si. Thu thu san san himi thu lai hi pakhat hi. Tazik pakhat hi. Ka hawl ta ding. A ṭha pei maw hi hi? Ia ti le, anmah kan tel lo, kannih kan tel lo, ti napin an ṭang tikah kha, an ṭang tikah kha, Hihi kan ngah ve mi si, hihi kan ngah ve mi si. Hei hi zo ṭazik ti cu ka rel lo ding, kanmah sung i tel mi si. Kan tel lamlam lo an ti. Kanmah unau, kanmah sung i tel mi si. Chinland Council tang i tel mi si. Tu a liam ciami ni thum ni li ah kha Mizoram Kohhran in suikhawm an ti, biaknak lam upa pawl hmuahhmuah khami Nianglo nih kha CNDF, CNF kannih kha in ko i remawknak thu in relpi tum. Cumi ah Peter Thang nih kannih cu kan bansan thei lo, kan kap awk a ṭul, kan kap sal thotho a ṭul ti kha Peter Thang nih a lennak si. I khami Kohhran upa pawl nih kha a ṭul si le CBC USA ta siseh, Falam lam biaknak lam ta siseh, USA lam ah ta kan phone ding a ṭul le kan va feh ding i kan va lo hngih hnaingsak ding tiah kha Peter Thang nih kha kan tawp thei lo ti bak ko. Curuangah relpi thei lo i an khami tiu kha a tawp. ICNCC lam tla an tel.